embang. Kabagal daw, may embang pa. Semifinals 1v1 30k GP. First set 1v1. Ready, opo. Ready. One. Uy. Ready? First set semis. Uy, galing ah. Okay, no winner. Di binitawan. No winner. Oh. Nigo. Okay. Isang lap lang. Winner chicken dinner. Podium race. Second set. Second set. Dito mo na, lapag mo na. Second set. Second set. One. Two. Uy, may umembang. Si Goldie ang umembang. Uy, umembang din. Binabati ko nga pala. Serious. Ah, Binabati ko nga pala yung nakakalaban ni Jackie Chan dati. sino? Umayaw na si Showbiz. Ayun. Ayun. Simula nung nasipa ni Jackie Chan, hindi na po lumabas sa Showbiz. Ano yan? Ready gamitin. Ready. Oo, bawal na yan. Ready, tatakbo lang yan. Oo. Kumano yung ano? Malay mo naman. Oh, winner. Goldie. Kapit mo. Podium. Unang podium si Goldie na may sampayan ng brief. Oh. Okay na. Ano to? Third set. Oh yeah. Oh yeah. Third set. Semis. Eto na guys. Ayun na, palong-palo. Hey. Hey, katamiya yan. Walang kakao. Walang kakalaw, walang kakalaw. Third set. Hey. Okay na. Third set, semis. One. Two. Three. Oh! Uy, walang kakalaw! Gusto ko, may embang. Kabagal daw, may embang pa. Ayun na. Nadurog pa. Walang kalaw. Ayos na. Ngumiwi. Last car winner dito guys. Last lap. Ayos na. Marchi. Hey. Very good. Ang ika-apat ay ikatlong pumasok. Marchi. Fourth set. 24 karat. Ang ika-apat natakbo sa semifinals. 1 2 3 4 last lap. Gio, let's go! Gio, let's go! Ang ika-apat na tumalo kay Gininto ang Landas. Last set,
semis. Last set. Start, Last set. Magtsuhin sa semifinals. Dilaw o sa puti. Sino ang uuwing na angiti? Boom! Jules! Oy! Oy! Oh, walang kakalaw ah. Ano natin Marshall, guys. Sinawa ko kayo. Oh, is na. Laban na. Start lang ah. Ano mo, Marshall? Sayang ba sa'yo? Oh, ready? Ready. Last set. Re-race. Last car ah. Isa. Dalawa. Jules, winner! Winner! Ay! Finals! Lagyan mo na dito. Okay na yun na number niyan. Oy, Jules, banda pergi. Natin to kasi baka i-down trust, guys. Iya Jules. Iniwan na lang eh, no? Hindi na inabot. Basta sa taas. Sa taas may lagay. Hindi! Finals. 2 3. Yan. Dali mo. Semis. Finals. Finals. 30K GP. Fifth place dan. Sana lang. Kapit lang. Kapit lang. Champion. Marchi. Champion. 304 Marchi. Grabe naman. Champion. Champion. Second. Third. Fourth. Fifth. Wow. Angas oh. Bye-bye guys.